Darion di parningotan hana naik ni anak Tuhan Yesus Tuhan wagijang laos manggohi porsion nami Tuhan laho makamulatehon sudi nasi doho dengan di basam naku jalo hami gawi partohap habi di harajaonmu hajari hai makamulatehon makanguluhoni di bagasan ngulu nami sinuaeng dineng marsaur hami dohot hatam todim todi perbadima magarajai roha doho pikiran nami sebulas boya Tuhan atusan jalah nguluhonon nami hatam di bagasan guarni anak Yesus Kristus martanya kami tuho amin. Horas ma di hita saluhna huriani tuhata di persaurata perningotan hana naik ni tuhata Yesus sadarion hata ni debata hujahama sian ulauni apostel bidusada ulauni apostel bidusada ayat onom saha tu ayat 10 sada dengan mahita payutihut di bagasar rohat tabi laos disukunaka napungui maibana akanin nama pajong-jongom muma saunari ali Tuhan harajauni di Israel alenin nama madok nasida dang rodi hamui uboto taon na manang obasna nabi nuhul ni amai guru di huasona sabing alai jalo omuna do hagugo onni todi parbadia na songgop tuhamu gabe sitidangi kumahamu di Jerusalem do di Sadok Judea dohot di Samaria sah rodi ujung di tanoon jadi dung didok songoni tarhica maibana di panok noti nasida dungi di holipi obuni maibana sian joloni mata nasida dina tinuluton nasida dope ibana nalawi tu gicang nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang akan nama dok hamu halak Galilea ahama sai jongjok kamu mamerengi dopak gicang anggo Jesusi na tarhicat sian labung muna tu banua gijangi narodo ibana sugut songon nani idamuna ibana laho dopak banua gijangi ima sahakna hamu kadongan saha porsiaon takas do sudi hita marningot 40 hari ma di patari dahon Yesus ibana pabuahon nang hehe ibana tuaka sisianna tuaka paropuan dohot tusaka diba halak 40 hari ma dung hahehion itu hata Yesus nuaeng di hana naik itu hata Yesus sita jala dada holan tu sasahalak jala dada holan sahalibuti alai di patari dahon Yesus do hahehion nai bahkan di piga-piga hali tu sada-sada halak badang di piga-piga halak idu asa ida utama sasi tonga sada na sotar sirang sian hapor siaw taon sian hatutubuna hama matena hahehion dohot hana naik ni Yesus tu banua gijang laos ihu manon hasa saur nitor di porbadia nasaha tu hita alanido memang laos di hahehion di hanana ini Tuhan ta Yesus do naing idota hamuliaon dohot huaso ni Tuhani napatar di bagasan ngulu ni Yesus bodoh sangat paham hita na bodoh talpeak kasisiani tu ragam niak kahamaolon keterbatasan lupa dan lain sebagainya. Nabuide. Bahkan molodohonot tamanuaeng headorap dungi marsirang satokin dungi rak muse bodo nuaeng lauro hatta ragam mapak kilalaan di tonga-tongannya kapartikian na songoni sanga majorap dungi lao satokin dungi ro muse dungi lao ma muse
Nah itu asa memang nabudu talpe sisiani nak kitaon turagam niakan nahugu hari nak kingate. Ada kealpaan, ada keterbatasan daya ingat, mungkin bisa lupa, bahkan kehilangan daya dan lain sebagainya. Tapi untuk satu yang menjadi kerinduan, sasitonga budu nasida saha tuturpuk nakingi mana di ayat onomi. Pajong-jongommu masaunari ali Tuhan harajaoni di Israel. Jadi budu lau rohata ahama narotu bagasa rohani sisiani buasa tubuh pangiduan nasongoni. Ahama naro buasa macai topu roh pangiduan nasongoni jala di pasaha nasida tu Yesus. Hamak kadongan sasitonga di patadahon pada narubi do tu hita adong sadana di guari pengharapan Mesias dalam perjanjian lama. Adong sada pakirimun nama cai dorasi nasida nabui do muse adong muse dipabakit sada raja songon harajaon ni si David hati hai ala disima puncak ni sudia ke harajaoni puncak ni sudi ke megahani. Nah jala macai molota jahai pada narubi macai doras dosa si tonga apalagi dung mapultak dung putar harajaoni na di guari utara selatan macai gugudu pakirimoni macai gugudu sada sihol atau kerinduan itu akan pengharapan Mesias dalam perjanjian lama seperti yang pernah ada dalam kepemimpinan Daud. Itu molo tubuh pangiduan nasongoni memang buidu wajari apalagi di partikian songon nai pamasa di bagasat turpukon. Nah, hamuaka amanginang dor sudia kana poso di son, alai taida madison, Daudu Yesus sian pangiduan nasidai. Daudu Yesus sian manangah penaking nama ngocar rohana sida, molo ikon guhan nai, ya, sada pangiduan nasopala hatus, nasopala bui atusan nasida, ya. Alai Roma alus ni Yesus pabuah hotu nasida dak songon na di bagasa rohanai. Asetaida jo tong dope dang bui tardungdung akasisiani sakap ni debata di bagasan ngulu ni Yesus. Macai do dope molo ikon dungdungon na sakap ni debata naik kopatu luson ni Yesus. Hape opak puluari manasida naung rap dohot Yesus dung hahehioni. Amanginang alani memang molo ditogihon Yesus nasida dumau siani ala memang adong narumikko dope naikon idaun nasida pabuahon daksai dope ulaoni. Pabuahon nasoholad disi parsawarani. Adong dope narumikot dia manarumikoti gabe sitidangi nasida. Mabuan barita haheheon itu hatta Yesus. Mabuan barita haluaon halongangan doh sude napi natupani Yesus. Jala macai takas pabuahon holan Yesus do dalan nasodong dalan na asing. Iduasa di bagasad dalani di Yohanes 10 audo dalani audo hasitongani dungi audo hanguluani dalan hasitongan dohot ngulu laos disido dalani ido naing pinatadahon ni debata sasitonga. Ido asa memang panidangioni dada panidangion hudok nasugutan di ibadah menugut itu bukan kesaksian yang biasa. Jadi kita harus sampai kepada tanggung jawab soal kesaksian, bukan kesaksian yang biasa, tapi ada kesaksian yang luar biasa. Jadi bukan sekedar saksi, tapi memang saksi untuk peristiwa kebangkitan.
saksi untuk satu peristiwa yang luar biasa, dan tidak boleh tinggal lebih lama. Buasa ala memang panidangionon dada panidangyon nekopai maobe, alai panidangyon nekon hatop pabuahonun nasida. Parbinotoan, pakilalaan, dohok pamerengan, na adong dinatorok dohok dakka dia kasisiani, nang dihitope nabudu macai batas. Nabudu macai terbatas, alai di tonga-tongani keterbatasan itu di pasahat Yesus ulauni nekon buanun ya kasisiani. Au cugari hita manuaingi, totu ada nabui dua dong hati, adong semangat pabuahoni ala memang dang berita na somal-somal berita irupani, alai ahado sasi tonga nabui gabi ahado gorate. Daya dorong ni semangati pabuahon beritai. Sama dengan kita sebenarnya, kita bisa memiliki semangat, tapi apa sebenarnya yang kita butuhkan supaya semangat ini tidak kendur gitu, supaya semangat ini tidak hilang. Jadi sama misalnya ketika kita dihadirkan oleh motivator-motivator ulung, saat itu kita ya begitu semangat, tapi sebenarnya apa yang harus kita pelihara supaya semangat itu yang terkadang itu bisa kendur, ya kendor itu terkadang itu bisa hilang, apalagi kalau sampai kita kehilangan semangat. Nah, di Turpukon naing diurupi hita amang doh tamakenang. Ada kekuatan penggerak yang ditawarkan di sini untuk menunaikan tugas itu, yaitu Roh Kudus. Todi parbadia. Jadi molo hudok naking panidangyon naso somal, panidangyon na biasa. Bodoh lauro hatta molo sahalak guru bulun songon Yesus pabuahon ulauni tuak kasisean totu boido ragam pangatusiannya kasisean laho mangatusi ulauni ala ulauni dang ulaun na herma-herma dang ulaun na neang buti ale sada ulaun ido molo tajaha di bagasa Turpukon amang doh tamuaken ate doh kotakkan aposo taida majuda di bagasa Turpukon Jerusalem, Judea, Samaria, dakalaki besi, satu ujung ni tanoon. Ahado neng dohonon natu hita, sederhana hiat do, jala ido sasitongan neng idaota di parsaurata sadarion. Molo marsuara Turpukon gabe siti dangi mahamu, sianon satu ujung ni tanoon, tau jima gabe siti dangi, sian hal-hal na met-met. Tahu jima sitidangi sian hal-hal na sederhana, sian akainganan na jonok-jonok. Unak taurui nang gua pala sautik hasitongan di debata. Jadi molo adong diskusinya kapar halado, adong dopat dita seding hubagas, seding huluar. Memang da ay base ko seding abena di bagas. Ale memang ikon idota molo dada molo memang dang gope dinggan ibagas molo ibagas rapuh dope molo ibagas singgip dope tuaka perbada-badaon songon namasa di huriatan na di bedan na tapaida-ida nuang di Facebook do di YouTube buado bainun nyon gabe sitidangi tunu maliang Bado benon yon. Ido mulo taida sia Jerusalem sa memang sian akan mek maju, sian akan humalia. Macai di parsirangguton hitau do isa sitonga, songon ruas hita songon parhalado, bohado asa gabi naing bonaan ulaunon sian no mek totu sia dia mai. Memang sian dirita parjulu. Sian rumah tangga taparjulu. Sianido. Amanginang molo tajahaya kali teratur memang
Adong do na diguari memang duku jahai na budari ya teh. Adong do memang na diguari apa ya? Vocatio Dei. Ya. Vocatio Dei dalam arti baru benon pasahaton suara ni dibatai. Vocatio Dei alai sada nahot di Vocatio Dei ima missio Dei apa? Missio Dei, ya. Dalam arti dang boy tarsiran itu. Mangului parsuruan di debata, ya. Mangului parsuruan di debata, jala di bagasan hata di debata. Lohok duna duai. Ya. Hajong-jongata sasi tonga, dada holan jongjong buti, ale na mangului parsuruan di debata do hita, gabe sitidangi ni hata di debata, gabe sitidangi harajaon di debata. Jika uji mamangalapati sasi tonga molobui pehita jongjong nuaing, molobui pehita nuaing songonon, sasi tonga dang nasorong kaulota, dang naswado tanggung jawab taganuk marsada-sada di pasah debata. Pabuahon memang naptajalo ulau ni gabe sitidangi ni debata. Gabe saksi. Bukan saksi apa namanya? Palsu. Bukan saksi yang sebelumnya tidak dihidupi. Dada holan sitidangi naso dihanguduhon. Ale naung dihanguduhon do dungi gabe sitidangi memana. Ido mula memang dabudari duku jahai terbukon gabe macai bah molo memang ikosyan na jumono go. Baru bayanon gabe sitidangi bat gabe tunadau hape i najonok pe subudu pe pinature jala pinareso. Atau kesaksian nasongod dia ma nabui iparbuihon di tonga-tonga ni keadaan nasongoni. Asa tayo jo ulaw tao namang do tamak kenang dihita na sahuria. Ya. Arong do dihita apa ya? Seding do ragamnya kaulon na tonggo pe kota pareson, tonggo pe kota barukil honon. So tong buti saya lauro hatta tu akana dumau ate. Ate, saya lauro hatta tu akana dumau. Hape ibaga sa sitong nga. Gudang ko pinekko si patureon. Gudang ko pinekkon si pareson. Ay di huria bonai di gereja mula-mula takkas do pajoni molo tu hadirio ni bana dungi diuduti ma tu sada parsaoran himana di guari huria. Parsaoran niya ka pribadi-pribadi na king persauran nya kana marasa sahalak naking dungi marsaur may mana diguari may persekutuan ni koinonia dungi adong mana pinangido sian koinoniai molo tajaha di sada Petrus 2 siai persauran ni huria na parjului ima persauran naung marhusor sian hahulumun tuhati uron tidak persauran buti manang asal marupani adok persauran saya songon STM rupani saya songon ari sab marga sosoni daun. Ale memang persauran na memang tadi ima persauran naung marhusor sian hahulumun tuhati uron. Totu persauran nama cai tadi doi. Ala memang persauran ni persauran na memang marnapunahon dohok manguduti tanggung jawab na dada tanggung jawab na neang ale tanggung jawab nama cai dok jala ido huriai. Nuaing bado beno ni huriai mangalakka tuna dau molo ibagas dang jolo ipature huriai. Totulau do rohani sudia akka ornamen apa bukan ornamen organ-organ yang ada di huriai itu perangkat nadong di huriai asa memang lam toho sa sitonga huriai tu tolu ulaun di huriai totu sa ikut di parsirang gutto doi jala tuk sohyado lau huriai asa nyang rohana jala langgus rohana laho mangalapati ulaun nai. Bagaimana dengan persekutuannya? Bagaimana dengan kesaksiannya? Bagaimana dengan ulaun diakonianya? Dangadong disi naboy do telpang sada dua mahujolo dungi tinggal sada manang sada hujolo tinggal mana dua dang boy. Ale sipata talpedo hita tuaka partikian na songoni. Ala sangat fokus do hita tuna sada dungi tading mana dua manang fokus hita dua tading mana sada.
HP tolu na sobui tarsirang nama sirai rainan hobartu tolu pa Joni huriai ikon sai di paru kil hodoi di tonga-tonga ni hita namar hurion malas manang ise petahoi ruas manang na parhala dope itu asaka mangakainang memang panidang nak kasisean sasi tonga malohudok naking dak panidang yon na biasa bukan sekedar ucapan pribadi tapi ada rencana besar dalam penyertaan yang pasti. Itu mulu sata jahai bidu sadaun saat tuna sae takas dok sotong morot tamu, sotong jolo morot tamu, sotong lau hamu, isop maju hamu, paima di pasahat to di porbadia. Napa buah kape tu hitaon dang bui hape, jala memang dang bui molo sojolomian todi nasa sadai laho mangatusi ulaoni. Ido. Idang bui adong klaim nama dok naong mian di bagasa todi au alai dang adong todi di sasahala dang bui ate. Ai nabui dodong klaim songoni apalagi di tonga-tongani dinamika parhuriaon nama cai luar biasa onwai. Nah takas do mulut ai dan king di bagas turpukonate. Alai jalo omuna do hagu ko unito di parbadia na songgop tuhamu gabe siti dangi kumahamu Yerusalem sahatu ujung di tanah on. Hati hai manuangi suratokan dia manuang ujung di tanah on. Jadi amang do tamak nangate. Di sudi dunia kerja ni hita takas do tapakila lahon waeng maul dionate kan mui lauro hatan waeng kan ai molo gabi sitidangi au tahe idia mau gabi panidangnya idia mau gabi sitidangi kan butido kan dungi dunia kerja juga harus berhadapan dengan soal kesaksian dunia pendidikan juga kan coba kita lihat kan ketika lembaga pendidikan yang memang harus punya predikat apa ya persoalan intelektual ya. Tapi ternyata itu juga sudah sudah dimasuki oleh sesuatu yang kurang tepat gitu. Bahkan birokrasi juga sudah di situ, kaum intelektual juga sudah dimasuki juga soal-soal seperti itu. Mereka mau tiga dokter prof yang memang sudah harus diafkir dari perguruan tinggi karena terdapat radikal dan lain sebagainya. Nah kemudian ini tersistem sedemikian rupa, bahkan tanpa sadar dilegitimasi ini. Nah kemudian baru hajong-jongannya ke mahasiswa yang punya atribut gitu, orang percaya, mahasiswa yang punya atribut anak Tuhan gitu, dunia pendidikan. Nah kemudian dia harus bersaing. Apa sih kelebihannya gitu? Molo sorong be hatadian nak, molo sorong be surung-surung na gabe wahama haduanon. Ternyata itu juga diciptakan di dunia kerja gitu. Dengan semua sistem yang terkadang diskriminasi dan lain sebagainya. Dunia kerja, dunia pendidikan kan seperti itu. Bahado baenon gabe sitidangi di tonga-tonga ni sistem naung terbentuk songono. Totu itu nata parukil honate. Ai molo bertenaga do pihita rupani dalam arti baru beno kuasa asabui gabe sitidangi o gabe saksiau dada holan saya holan berteriak-teriak damate. Nah, amanginang heado hujaha buku bagaimana penginjilan di Korea. Ternyata memang kita tidak akan pernah kehilangan cara gitu. Bagaimana supaya Injil ini boharo sabarita nauli memang bui doras jala hatopi pana. Jala ternyata sasi tonga molotajah barang di juga di Filipina juga di Hong Kong di Korea itu justru di kalangan masyarakat marginal. Dia ke kelompok-kelompok toru, kelompok-kelompok manusia manusia kelas bawah. Itu begitu cepat gitu. Jadi sasi tonga tugas di Huria memang ikon menyentuh ido teh. Iko sahat do menyentuhi tukpe memang sasi tonga mau lui. Ya mau ta ida nuaing persahat ni berita nuli maju tanah bata teh. Ibadingkan hahi pasonna, ibadingkan para binotoanna, dungi pasahat berita nuli. Memang dang bui tarsirang na tului. Habis si patah telpang mai, dungi gagal mak berita nuli nak kaya pasahat. Nuaing Roma turpukona teh. Gabe siti dangi kumahamun de mana. Mol hudok naking
siana ka hal-hal na met sian hal-hal na sederhana, hape si pata dang lau roh hatta tu si. Saya lau do hita madung-dung akan dumau, hape tinggal lo piak kana jono. Jadi baru asa memang itu tahu bunda marhuri mate. Baru asa bojo ta pareso siana ka hal-hal na met. Ini dia pete. Semua pun itu dalam keluarga, dalam persekutuan, sebenarnya itu harus diberesi dulu. Saya percaya Manginang bahwa dudukannya di situ dulu. Kalau ini rapuh dudukannya, nggak ada powernya nih. Tapi kalau sudah dudukannya benar, ya, hado hudo kate dihita, ai wasa dua jolma rak mamereng di sada objek, tapi ternyata punya dua pandangan dengan satu objek yang dilihat bersama. Apa yang membuat dua orang yang melihat satu objek tadi itu berbeda? Itu kembali kepada yang saya katakan world view-nya kan, cara pandangnya. Dalam kehidupan ini juga, yang saya pahami juga itu. Kita bisa melihat sama-sama satu objek, tapi karena kita punya cara pandang yang berbeda, itu yang terkadang membuat kita sulit untuk fokus kepada satu objek itu. Nah, saya pikir sebagai gereja yang selalu akan belajar, kita harus terarah kepada itu. Apa objek itu? Apa objek itu? Tentu soal kesaksian tadi itu. Tartugio kita do, tarbuak kita do pe. Ini tugas berat. Bodo pe buanon, HP marsuara maturpukon ate. Na parpuli ni dohoro kutu hita kamanga kainang. Molo jaminan Roh Kudus ya. Jaminan yang paling pasti, satu yang indah dan berharga, yaitu yang diberikan kepada kita. Nah, tentunya cermin yang akan menyemangati murid ini adalah soal bagaimana dia punya guru itu. Dia punya guru itu. Apa yang selalu ditampilkan oleh Yesus sebagai guru bolon, tentunya tidak boleh jauh dari apa yang ditampilkan oleh murid-murid itu. Nah, mampu dosisiani soal kesetiaan, mampu dosisiani soal ketaatan, manang ikon berpikir rope ulang taringut kesetiaan dengan ketaatan. Kita paham betul bahwa gereja sebagai tubuh Kristus itu masih di dunia ini, yang selalu akan membereskan dirinya karena gereja masih di dunia ini, yang selalu akan membetulkan, membenahi dan membereskan dirinya itu. Jangan-jangan gereja bisa kehilangan waktu untuk soal kesaksian ini karena gereja asik dengan membereskan dirinya, membenahi dirinya yang tidak akan pernah terselesaikan karena keruwetan di dalam tadi itu. Kemudian tinggal tadi soal kesaksian itu. Asa tabereng jon waing fokus di ulau ton waing di tonga-tonga di perdelan di huria. Idia piate. Bahkan mangihuton huasona nabi nahen nabudo rotu sisiani sasitonga molo adong naking pangiduan dia enda perjului bodo rotu bagas rohani sisiani atong Jesuson nama sudi. Imana nama manguluhonon sudi, imana nama napina tujulu. Hape macai daudo pe bui itakuk sisiani sian nanaeng pasahatu ni Yesus ulauni tu nasida. Jadi bodo hitaon waeng songanak kasisean, ruas pe hita manang parhalado, bodo pe hita talpe tuak situasi do tak kapartikian na songoni. Sai ni dalanan, sai ni dungdungan, saya ni halaputan, hape sobinoto neng tu dia kasih dungdungonon, si halaputanon. Nah, fokus trupukon sasi tongga surgodo. Ya, fokus ni trupukon. Ya, soal bagaimana eklesia itu selalu sebagai gereja untuk memandang ke depan. Ida mulut ida di ujung ni trupukon. Hape molo saya tahatai taringok tu surgo kan, ai nako iban tu dua gijang para dihun inganan nise, inganannya kana porsea. Pasti maju nuangi kan. HP saya neng tu surgo mahita, setai bete. HP pak tagaung-gaung gope. Malohro gaung-gaung, adong na saya bangabati, adong na saya maniopi. Itu bodoh lah roh hatta tu sinuai. Iban huruk naking ala memang dudukannya belum selesai. HP sama kita mangit dohna nor pikir tahi surugoi sabulot tadui dang adong besi ayo di sini mana HP holan rosi ayo ni dang adong gogo hilang semua. Saya mau katakan kepada kita bahkan di kenaikan ini ya, memang tidak mungkin tidak ada parukilon, tidak mungkin tidak ada masalah.
Tapi satu hal, dung paru kilhon na budar turpukon, memang gimana kita supaya nggak kehilangan semangat, siapapun itu. Ya. Yang pasti kita akan menjalani dunia ini dengan semua kerumitannya, dengan semua keruwetannya. Alehulani do, unang doh kita mabar rumit, unang doh kita mabar ruwet. Ya, tapi kita jalani aja, dan kemudian kita akan melangkah kepada pandang si tujuan ini. Soal waktu Tuhan yang tahu. Naking do di bagas turpukon, dan guru dihamuin yang mana. Tapi kita akan tetap jalani ini, tetap dengan fokus dengan pekerjaan kita, bahkan semua kesaksian-kesaksian kita. Ya sudahlah, tahu jima dia hal-hal na met-met. Tahu jima dia karena sederhana, jalan tahu mulai maju syak kita. Au porsia duau, kalau itu sudah dibenahi, maka kita bisa menggapai apa tadi soal kesaksian itu. Ya. Allah memang molo porsiai, ijaloi bari tandauli, iha porsiai Yesus, dangan dong disi saham kita nggak punya andil di situ. Itu karya Roh Kudus. Melalui apa? Melalui interaksi kita. Siapapun kita. Para saurata, para ale-aleota. Bato toto ngunang ma gabe haposan halakan syak kita. Iko kita do bui gabe haposan. Bui tiupon jala bui gabe. Di hapor syai di tonga-tonga di para saurata, pabuaho kita sitidangi di tonga-tonga di guluta. Di pasu-pasu tuhat tamah hitamang gabi akka sitidangi hita hamo kenang do takana poso marhiti-hiti sudiaka pakko basyota do sudiaka dinamika ni ulota. Amin. Martanya mahita. Mulyati ma Tuhan di pasah rohanami di bagasati kion diasi dohot holong ni roham na hujalo hami. Molo say hupatu pahami pe parpungon na songonon dada hola perningotan di hana naik ni anakmu Tuhan Yesus nong paradiho ninganan di hami di surgo. Alai naing takas atusan nami, naing takas hanguluhonon nami. Dada sa guru dihami ngulu nami, naikon sal pudo hape salu na, portibion do sudi na pinar hagyo na. Alani Tuhan molo di luas sodo pe hami mangulu jala mangula. Panindangyon nami ma Tuhan, patuduhon haision nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Asa gabi sitidangi hami Tuhan, di sude gulbit ni ngulu nami, di sude ragam niya kaulon nami. Sotong sumurut kami jala sotong moru hami sian ulau ni Tuhan mangatusi parsuruamu itu hami barita nauli arianon paingotok kami Tuhan asahu hamulateho kami saluhu nai disudiaka nahu pikiri hami disudia li Tuhan nahu parokirho kami totupos rohanami hodo mangurupi hami asa bulas di bagasan gogo di bagasan hapor syawak kami laho madalani partikian naneng lehonom mudo pedi hami lumubi dinatakas parsoran nami Tuhan marniwo dia ka umur na pinasahatmu molo tungadok kami sadarion nadapotan pasu-pasu Tuhan marhiti tabani umur paingot tay maka melete honi asa huingot tami Tuhan hodo mga leon tiki do umur asa hupake hami jala hudalani hami tikion mangulahon lomo ni roham gabi pasu-pasu hami Tuhan perhitiammu songon si Abraham marhiti-hiti panidangyon nami lau siruna toktong huhanguluhok kami Tuhan asabor hatami Tuhan lahu pataridahon akan nomuli musya di tonga-tonga ni parsoran nami mangasahon gowarni anak Yesus Kristus martangya kami tuho amin. Mari dihita.